Bienvenidos al canal de YouTube de mundomotero.com. Esta semana estamos probando la Zontes X310, una Sport Tourer A2 que nos ha sorprendido por su versatilidad, comodidad y acabados. Vamos con la prueba dinámica. La Zontes X310 se presenta como una interesante propuesta dentro del segmento de las motos Sport Touring aptas para el carnet A2. A primera vista destaca por su diseño y acabados, ofreciendo una gran versatilidad, siendo apta para el día a día o para un viaje en pareja. Zontes ha equipado a la X310 con un interesante y completo paquete tecnológico, iluminación full LED, 2 modos de entrega de potencia, ABS de Bosch o el sistema de apertura remota del asiento y del depósito de combustible. Con una cúpula con regulación electrónica en 2 posiciones y una ergonomía diseñada para la comodidad de conducción, potencia su carácter de Sport Tourer, siendo apta para rutas de fin de semana. La altura del asiento se sitúa a tan solo 810 milímetros, lo que la hace accesible a usuarios de cualquier estatura. Sus 155 kilos la hacen moverse con facilidad entre el tráfico urbano o en una carretera de montaña. Mecánicamente dispone de un motor monocilíndrico de 311 centímetros cúbicos, que muestra un muy buen funcionamiento sin apenas vibraciones. Entrega la potencia desde abajo, estirando más de lo que se puede esperar. La marca ha diseñado este modelo para ser utilizado a diario. Sus 34 caballos son aprovechables en ciudad, carretera y autovía, con una velocidad máxima que supera los 150 km por hora. Zontes no ha escatimado a la hora de equipar un completo sistema de frenos, con discos en ambos ejes y un sistema ABS de Bosch que ofrece eficacia con buen tacto. El conjunto de suspensiones ofrece un buen rendimiento, destacando la horquilla delantera invertida con un muy buen comportamiento general. La trasera, por su parte, ofrece la dureza precisa para rodar tanto en solitario como con acompañante. Una gran pantalla LCD hace las funciones de cuadro de instrumentos, con un diseño moderno y con toda la información que podemos necesitar. Con una capacidad en el depósito de combustible para 14 litros y un contenido consumo, ofrece una amplia autonomía, muestra de la orientación Sport Tourer. La Zontes X310 es un soplo de aire fresco dentro del segmento de las motos Sport Tourer y su contenido-precio de 4.295 €, un argumento de mucho peso. Te dejamos en la descripción del vídeo el enlace a la prueba completa. Y si quieres estar al tanto de las últimas novedades en motos, no olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube.